This is excerpts from Let Me Tell You What I Saw. مقاطع من نشيد أوروك. أشير إلى الأفق أسود من ذرق الطائرات، يقهقه عبود وهو يشير إلى ثقب سترته. من هنا مرت الحرب. كلامي يضيئك يا أورفيوس المحلق، لا تلتفت لخراب البلاد التي كنت ودعتها في الأفول على مضض، عاكفا بالتماس هشيمي على نار إتسالا. أنا كلما مرت الطائرات حنيت على وطني وبكيت، مسردة أضلعي في الكمانات. I point to the horizon, black with aircraft droppings, and Abood guffaws while showing off the hole in his pocket where the war went through. My words light you, O rising Orpheus. Don't look back at the ruins of the country you said goodbye to in an ending, reluctantly. Focus on seeking my wreckage on the river Itzala. Each time a plane passes, I bow to my country and cry. My ribs diffuse over the violins. أفتح عيني على البحر، كان جهاز الإي عاطلا والستائر مزدلة والأطباء منكفئين على جثتي بالمشارق. صحت اتركوني أقص لكم ما رأيت، فلم يمنحوني انتباها، وراح الخبير يفصلني فوق مشرحة النص منشغلا بتلاميذه، فأزدلت جفني ونمت عميقا. رأيت الكواكب تسجد لي، والقيامة ذات البروق تضج بحشد العرايا، تفوج بسيل الخطايا، وإسرافيل ينفخ في بوقي. انهضوا يا نيام القرون الكسيحة. صحت أين الإله؟ فهب الغبار يغطي الوجوه التي نهضت في بجاماتها فزعا، وتمطى الإله يقلب دفتري الضخ. تلك حياتي إذن، راكضا في الجحيم ولول أين ذنوب الطغاة، فأمسكني نادل البار صح. And I opened my eyes to the sea. The ECG machine was faulty, the curtains drawn. The surgeons gathered round my body with scalpels. I shouted, "Let me tell you what I saw!" But they wouldn't listen, and the professor began cutting me over a morgue of text, busy with his students, so I closed my eyes and slept deeply. I saw the planets kneeling to me, and the resurrection, ablaze with lightning, crammed with naked crowds, overflowing with their mistakes. And Israfil blew his horn. "Wake up, you sleeping people from your crippled centuries!" I shouted, "Where is God?" Dust settled on their faces when they woke, terrified, in their pajamas. And God stretched himself and flipped through my thick book. So this is life? This is my life? Running in hell, screaming, "Where are the sins of the tyrants?" The bartender grabbed me. Quiet. والعصر إن الشعراء لفي خسر، إلا النقارين على طبل والهزازين على حبل والماشين مع النهر. فاحرق أوراقك يا ابن الصائغ، لن تجني من هذا العالم غير القهر. وهذا الشعر يغلف عينيك بمنديل الدمع، فلا تبصر من متع الدنيا شيئا. واو طاء نون. مر الحراس على جفني فاستوقفهم، وقع خطى ينسل خفيفا بين الأهداب وبيني. شرعوا ببنادقهم صفا صفا وانتظروا، فصرخت بهم هذا قلبي يا هذا الملفوف بأوراق الآسي، لماذا تترك حجرتك البلورية كي تتسكع في الطرقات المحظورة؟ قلت سأختصر العمر الفضفاض بسطرين يتيمين من الشعر على قبر مجهول، أريح العالم من ثرثرة الشعراء. I swear by time that poets are losers, unlike drummers and opportunists, and people who go with the flow. So burn your papers, Mr. Al-Sayegh.
You won't get anything from this world except depression. This poetry is covering your eyes with a cloth of tears so you don't see any of the world's joys. Nation. The guards walked over my eyelids and were stopped by the sound of footsteps sneaking between my eyebrows and me. They cocked their rifles, line by line, and they waited. I shouted at them, "This is my heart, you who are covered with myrtle leaves. Who would you leave your crystal room to loiter along forbidden roads?" I said, "I shall reduce this overflowing life into 2 orphaned lines of verse on an unknown grave and go from the world and the bubble of poetry." انفجرت قنبلة وتشظت موتا أسودا. ما زالت حصتنا بعد. تعثر محمود بصوت المذياع المغناجي فأطفأه في ركلة بسطال فتناثر أمعاء خائسة وحبال غسيل لأكاذيب الحكام. نظرت إلى سقف تشينكو المهتز. تمنيت بأن أخرج رأسي لأرى الصحوة الممتدة، عيون الموت الشاخصة النظرات إلى الله. تمنيت أن أخرج قلبي من عطف الخاك وأريه بلادي ما صنعت أسنان السرفات بها. لما لم تخلق للموت عيونا يا ربي؟ قد يعطف حين يرانا بالأحلام البيضاء المكوية والأعمار الغضة. لا نملك حولا أو قولا في كل حروب التاريخ. من عصر المدية حتى الليزري محظى جنود يلعب فينا ملكان غبيان على رقعة شطرنج الأوطان. تمنيت بأن أعبر هذا النهر المتدفق نحوه فما تفرقني القطة. من جاء بك الساعة ترتجفين أمام عزيز الطلقات وتلتصقين بجسمي؟ هل أبعدها؟ فالقناص الأجلف لا يترصد رأسك بل رأسي. لكن من يدري قد تخطئ هذه الفوهة العمياء. فلا أحد يضمن عمرك أو عمري. من يضمن في هذا العالم عمرا يتقاطع في عيني قناص. من يضمن في هذا العالم عمرا يتقاطع في عيني قناص. A bomb exploded and shattered into black death, but our share is still waiting for us. Mahmoud stumbled over the sound of the flirty radio, switched it off with a kick that spilled out its rotting intestines and washing lines of governors' lies. I looked at the juddering corrugated iron ceiling. I wanted to stick my head out to see the stretching wakefulness. The eyes of the dying always gaze at God. I wanted to pull my heart out from its soldier's uniform and show him my country and what the teeth of the tanks have done to it. Oh God, why didn't you make the eyes of death more kind when he sees us with our smooth white dreams and tender years, having no power and no say in the history of all wars from the time of blades to the time of bombs, just soldiers. 2 stupid kings are playing with us on the nation's chessboard. I wanted to cross this overflowing river towards... The cat meowed in the corner. How did you get here, trembling in front of the sputtering gunshots and clinging to me? Shall I shift her out of the way? The thuggish sniper doesn't want your head but mine. But who knows? His muzzle might make a mistake. No one guarantees your life or mine. Who guarantees in this world a life caught in the crosshairs of a sniper? أنا بيني وبين المفوض طاولة للحوار العقيم وزر ومن خلف نافذة مزدلة كنت أسمع ليل المدينة يعوي كذئب جريح تمرغه الجوع في قفص والشوارع منسية بين أدراجه بين ظل السماء وزجاجة ظل القتيل الذي كان يكبر في خطوات المصابيح والخوذ السود يمتد تقطع السرفات ولا أحد في المدينة غير جنود
يشيلون آثاثنا كالغبار بأكمامهم، كربلاء، يبوس، سراييفو بأجراسها كبغال مطقمة، المكان هو الإرث، لا أرض لي، أتعثر بين الزنازين والناطحات وأسقط بين صدى طلقة وندى زهرة تتفتت تحت تخوم الحدائق، كان كل سماء أكورها في يدي سوف تفلت مني كرمل الشواطئ، تنحدر القطرات، تك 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 تك. There was a table between me and the commissioned officer, a table for idle chat, and a button. And from behind the closed window, I heard the city night howling like a wounded wolf, rolling in its cage while the streets lie forgotten in the dust in his desk. Between the shadow of the sky and the window, the shadow of the murder victim grew and extended. In the wake of the street lamps and black helmets, until the tanks tracked through it. No one in the city, but soldiers carrying our furniture like dust on their sleeves. Karbala, Yabus, Sarajevo, their bells like a gang of mules. This place is their heritage, but no land for me. Stumbling between cells and skyscrapers, I fall between the echo of a bullet and the dew of a flower smashed in the gardens. Each sky that I cup in my hand will drip off me like sand. Drip, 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 drip. Drip, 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 drip. Drip, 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 drip. وكنا سنبقى نعمر هذه البلاد كما شاء الرب في حلمه البابلي، جنانا معلقة يترقرق فوق مدارجها الماء والصلوات، ولكنهم هدمونا، أشادوا على دمنا المتيبس زنزانة، وادعوا إنها وطن، ثم قالوا هنيئا بما يخصب البلد. لا بحر نتلمه بالمراكب يا أيها النائمون على حجر الثورة المستحيلة، لا رمل أو زبد، رأيت دمي في الطوابع يلصقها المبعدون، إلى أين تسعى بنفسك إن الحياة البلاد التي تبتغي. We would have gone on building these lands as God wanted in his Babylonian dream, water and prayers rippling over the steps of its hanging gardens. But they destroyed us, built a prison from our dried blood and called it a homeland. No sea for us to slice with boats. O you that sleep on the stones of the impossible revolution, no sand or foam. I saw my blood in the stamps stuck on by deportees. When are you wandering to by yourself? Life is the land that you seek. أصعد أسوار هذه المدينة، دكت معاقلها الطائرات المغيرة، أبصر ننكال نافشة شعرها فوق أطلالها وتجد المراثي وتلطم. كانوا يحكون أسوار بابل كي يضعوا صور الجنرال على كل طابوقة. ضحك الفأر حتى تبدت نواجذه عن مدائن لا تنتهي، وأشار بأذنيه نحو الطغاة الذين تلاشوا على سورها المتطاول. أنتفوا لحية عراف بابل لتفا، أما قلت لي إن كل الغزاة سيندحرون على بابها. ليتنا لم نصدق سوى دمعنا يترقرق فوق سفوح الجنائن يسقي العصور. I climbed the walls of the city, trashed by enemy aircraft, and seen Inca with her hair spread over its ruins, lamenting as she beats herself. They were scraping the walls of Babylon to put pictures of the general on every brick. The mouse laughed until its back teeth turned into endless cities, and he pointed with his ears towards the tyrants who had vanished on their high walls.
I tugged the beard of the Babylonian fortune teller. Didn't you say to me that all invaders will be blocked by its door? If only we could believe that our tears pouring over the slopes of mountains will quench the thirst of centuries. أقضي على وحشتي بالكتابة، لكن إلى ما أقول لجلجامش: لو رأيت الذي قد رأينا لبلت على رأس هذه الحياة وأسأل: هل عمرنا سجننا؟ هل كتابي ضريحي؟ هل أرى الباب حلما أنام لأدخله؟ هل أجرب موتي لعلي أرى عالما لم يصور ميلتون؟ أخرج رأسي بين السطور لأبصر أطفالنا يلعبون بميراثنا من حقول القنابل، والفتيات على نهر دجلة يغسلن أوجهن فتمضي المياه مرقرقة بالجمال ليكرعها البحر. كم كرع البحر أحلامنا جالسون على حجر الحكمة البابلية. How long must I cure my loneliness with writing? I say to Gilgamesh, if you saw what we've seen, you'd have pissed on life. And I ask, is our life our prison? Is my book my grave? Is the door a dream for me to go through? Did I risk death to glimpse a parallel world beyond Milton's imagining? I lift my head from the lines to see children playing with our legacy, fields of bombs, and young girls by the Tigris washing their faces so their beauty drains away to be drunk by the sea. How many of our dreams did the sea drink as we sat on the timeless stones of Babylonian wisdom? قلت انتظرتك نمضي معا في الأزقة لا بيت لي غير ظل القصيدة أفرش وأنام شريدين تنكرنا واجهات الفنادق والطرقات الغريبة متكئا فوق كتفي يبلل دمعك عشب قميصي تحدثني عن مسار الغيوم بجفنيك عن جوع طفليك في بلد النخل. I said I waited for you to wander with you in the alleys. There's no home for me except the shade of a poem, which I throw to the ground like a mat to sleep on. Hotels reject us, and strange roads rest on my shoulders. Your tears wet my shirt. Your eyelids tell me about the movement of clouds, about the hunger of your 2 children in the land of palm trees. هل كان هذا الفرات سوى دمنا المترقرق من عهد سومر حتى مصب الحكومات تكشط عن جدا الملح والانقلابات؟ نأتي ونمضي كما موجة في فم البحر يسفرها لا نخلف فوق السواحل غير الزبد. كل شيء بدد وما نحن إلا خيول سباق الأبد. فلماذا ولدنا وفي عنقنا حبل مشنقة ترجحنا الريح ذات المنافي وذات البلد؟ Thank you. Is this Euphrates nothing but our rippling blood from the age of Sumer, flowing into the pockets of governments that flay us with salt and revolutions? We come and go like waves in the mouth of the sea, dirtied. Nothing is created on our shores except for the dead. All things dissipate, and we are nothing but horses on a race to eternity. So why were we born with a hangman's rope around our necks, swinging in the wind in this exile, in this land?